Sut un ydach chi am sillafu neu sbelio? Wel, os ydach chi braidd yn ansicr o gywirdeb sillafu fel fi, hwyrach y bydd o'n gysur i chi gael gwybod eich bod chi mewn cwmni da. Dyna i chi Gyngor Tre Tywyn yma ym Meirionnydd, er enghraifft. Maen nhw'n ansicr iawn ar sut i sillafu enw'r dre yma yn gywir. Beth amser yn ôl fe benderfynon nhw mai T-Y-W-Y-N sydd yn gywir. ac fe gytunodd Cyngor Sir Meirionnydd efo nhw. Ond rwan maen nhw wedi dechrau meddwl mai TOUEN sydd orau ganddyn nhw, a hyd yn hyn mae'r Cyngor Sir yn gwrthod cytuno i newid i'r ffurf hwnnw. A fory mi fydd 'na bleidlais arbennig yn y dre a chyfle i'r trigolion ddewis rhwng yr O a'r Y. Ysgwn i pa lythyren fydd yn cario'r dydd. Dwi'n meddwl TO. Tywyn. Fel mae'n da. Tywyn ond sydd yn arfer bod blynyddoedd yn ôl. Ie. Da chi'm isio'r TY felly? Ne, dw. TO. Ydach chi'm yn meddwl bod TY yn fwy cywir Gymraeg? O na, dwi'n gweld TO gystal â TY yn Gymraeg. TO fyddwch chi'n pleidleisio fory felly? Ie. Ne, dwi, dwi'n cydweld, dwi'm cydweld ar newid o'i i'r iaith fel mae. Mae 'di bod yn o blaen fel a dylai fod rwan. Be un 'di gorau gynnoch chi y... TO. Pam? Mae 'di bod yn oes i pan ganwyd fi. Ia. Ond dach chi'm yn meddwl bod y T... A pam, a pam bod rhaid gael ei newid o i blesio dau ddyn yn y council? Ia, ond dach chi'm yn meddwl ma T, T, Y, Y sydd yn Gymraeg? Nagi, nagi. Dwi'm yn deud bod o. Ia. Diolch ots gynnoch chi am y Gymraeg. Nagi, ddim. Dwi'm wedi byw ar y Cymro. Ia. Erioed. Diolch gwahaniaeth gynnoch chi ydy'r enw'n gywir ai peidio? Nagi. Tywyn, dio. A ti o? Ia. A edrychyd o ddwy ffordd yn rhaid. Ia. Mae, mae gymaint o Saeson yma, ynddi, a ni weithio o'n gilydd yn rhaid. Ia, ond dydy hynny yn, dydy hynny yn cyfiawnhau cael enw anghywir ar y dre, na chdi? O, diolch yn anghywir. Mae'n anghywir ers blynyddoedd. Ia. Wel, da... Ers bod Tywyn. Ia, ond gwrandwch, gwrandwch am funud bach rwan. Uh, da chi'n meddwl bod, bod yr enw'n anghywir? Nag dwi i. Sut mae'n anghywir? Na, dwi eisiau gofyn cwestiwn. Ia. Sut mae'n anghywir? Mae o wedi brofi'n anghywir. Nac, di o'm di brofi. Ia. Nac, di o'm di brofi. Dim, dim digon da i chi. Di o'm di brofi, nac di. I mean, I've, I've been here eight years now, isn't it? Yeah. But I still like to sign, I still automatically sign the T-O-W-I-N. Yes, even if it's incorrect, it doesn't worry you. Well, I mean, I'm not Welsh, am I? Do I think I'd leave it the same as it's all Towyn, you know? T-O-W-Y-N. T-O? Yeah. Even if it's incorrect, it doesn't matter to you. No, it doesn't matter to me. Mae yn anghywir yn ôl y iaith y Gymraeg, felly maen nhw'n dweud, ynde? Ie. Ond uh, be mae bobl wedi arfer, di, ynde? Ia. Felly, da chi'm eisiau newid enw? O dwi'm yn gweld dim pwynt o newid, ynde? Ie. Cos mae uh, Tywyn wedi bod gyda ni, ynde, erioed, ynde? Ie. Wel, mae'n well gen i'r T, T O. Pam? Wel, Wedi arfer efo wedi fi? arfer efo, ie. Dio'm yn Ie. poeni chi os 'di o'n anghywir? Na, chdi ddim o gwbl. Cwbl sydd eisiau rhoi di Meirionnydd. Tywyn Meirionnydd, mi landith ma'n iawn. Mae'r un sain yn union gynt tyw, o, w ac y, w. Ac fi yn enwedig o tua'r bymtheg, wel na, diwedd y bymthegfed a'r unfed ganrif ar bymtheg, mi roedd Cymru yn ysgrifennu o, w yn aml iawn. Uh, yn, uh, lle dysa ni'n disgwyl uh, y w, sgwennu, wel dyna chi, Hywel, H Y neu H O. Wel, os ydy hyn yda ni wedi glywed yma'r bore yma yn cynrychioli'n deg farn trigolion tre Tywyn, yna yr O ac nid yr Y sydd yn mynd i gario'r dydd yfory.